Maafkan aku jadi suka sama kamu. Awalnya curhat, lama-lama ku cemburu. Maafkan Jadi penyanyi. Kalau buat aku sih kayak aku ngerasa bisa interaksi langsung aja sih sama orang-orang. Habis itu juga bisa, jadi kayak bisa ceritain cerita aku dan lebih mudah karena orang jadinya kayak aku tahu yang mana yang ngerasain hal yang sama kayak aku. Aku pernah yang kayak acting ngantuk, pengen tidur gara-gara dia ngotot aku harus belajar musik teorinya gitu, dan aku males banget. Cuman ya nyeselnya baru kerasanya tuh kayak bertahun-tahun setelah itu ya, kayak wah coba kalau misalkan gue belajar teori dari dulu. Jadinya kan kalau ngobrol musik secara detail gitu mereka ya jadi kayak nyambung gitu kan.